Cześć, witajcie. Jadę właśnie do Rikoch Polska odebrać nową kopiarkę z formatem A3, czyli Rikoch Aficio MP2014 2014. Najprostsza drukarka z formatem A3, czarno-biała, która prawdopodobnie lada chwila zniknie z oferty Rikocha jako urządzenie nowe. Będą już tylko na rynku pewnie używki. No bo wchodzi seria IMC, one zastąpią Aficio 2014, ale Aficio 14 bardzo mnie ciekawi, bo jest to model, który był pieruńsko tani jako nowy, ale wśród dealerów cieszył się bardzo złą opinią. Ja słyszałem przypadki, że dealerzy, widząc kopiarkę z formatem A3, zamawiali kilka tych urządzeń, następnie te maszyny wracały do Rikocha z jakiegoś powodu. Ja nie wiem z jakiego, to znaczy podejrzewam, bo tam była bardzo słaba karta sieciowa. Najprostsza wersja była po prostu z klapą, nie miała nawet czujników w optyce, więc ja chcę to urządzenie mieć u siebie, ja chcę je obejrzeć, zobaczyć, zrobimy test, zrobimy speed test, rozbierzemy ją na kawałeczki, no zobaczymy, jak to urządzenie w ogóle jest skonstruowane i czy rzeczywiście powinno mieć taką złą opinię, jaką ma, bo na folderze wyglądała całkiem fajnie. Ja mam tą maszynę zamówioną, właśnie podjeżdżam do Rikoch Polska. Tam oczywiście była afera, bo oni nie sprzedają maszyn, muszę iść do dealera, ble, dobra. No ale jak to ja? Udało się. Odbieram maszynę, zabieram na magazyn, zobaczymy, cóż to jest za dzieło sztuki. Wycięte sceny są jak zwykle na końcu filmu. Wymienimy dziś w kopiarce Rikoch Aficio 2014 bęben, listwę czyszczącą bęben, wałek ładujący bęben, czyszczkę czyszczącą wałek ładujący oraz pokażę Wam, jak dobrać się do dewelopera, żeby go wymienić. Moja maszyna jest fabrycznie nowa, tak jak mówiłem na początku, więc w niej nie ma dewelopera. Mało tego, ja przed chwilą pożyczyłem sobie listwę czyszczącą, więc będę musiał ją zainstalować ponownie. Zobaczycie, jak to wygląda. Odepnij przewód sterujący bębnem. Otwórz prawą pokrywę i wykręć jedną śrubę zabezpieczającą bęben. Delikatnie wysuń cały moduł bębna i trzymaj go mocno, bo Ci upadnie i będzie klops. No i to jest nasz moduł bębna. Zabieramy się za wymianę. Najlepiej zacząć od tylnej obudowy. Na niej są tylko dwie śrubki i taki kółeczko przeniesienia napędu. Więc zdejmujemy kółko, one nie ma żadnych zabezpieczeń i odkręć dwie śruby zabezpieczające tylną obudowę. Teraz przy pomocy płaskiego śrubokręta podważ tylną obudowę, żeby ją zdjąć. Ona siedzi dosyć sztywno i byli artyści, co połamali to parę razy, więc uważaj. Z przodu bębna wykręć jedną śrubkę zabezpieczającą plastik pozycjonujący i zdejmij plastik. Teraz bęben właściwie jest już rozpołowiony, ale musisz uważać na jeden element. Na zaczep po prawej stronie, który trzyma te dwa moduły razem. Trzeba go odchylić i dopiero teraz można rozłożyć moduł na pół.
Wykręć dwie śruby trzymające obudowę dewelopera od góry, a następnie jest tu jeszcze taka niespodzianka, bo są jeszcze dwie takie same śruby trzymające obudowę dewelopera z drugiej strony. Trzeba się do nich dobrać. W starej konstrukcji wystarczyło podważyć teraz te kawałki plastiku i obudowa chciała zejść. Tutaj nie ma takiej opcji. Możecie podważać, ale to i tak nie zejdzie. Natomiast z tyłu są jeszcze dwie śrubki, jedna i druga. Trzeba je wykręcić. Ale to nie koniec urozmaicenia, jakie producent Ricoh zastosował w tej kopiarce. Otóż jest tu jeszcze jeden taki fajny zaczep na środku obudowy, dzięki któremu ona nie chce zejść. Właściwie to przez który ona nie chce zejść. To jest nowość. Tego nie było w poprzednich modelach. Jeżeli ktoś będzie tu szarpał, zapewne to pęknie. No i to jest to miejsce, w które należy wsypać nowy deweloper. Jeżeli wymieniacie deweloper, to stąd należy ten deweloper wysypać, odkurzyć wnętrze i wsypać nowy. Ja nie będę wsypywał nowego dewelopera, bo przede wszystkim mi się nie chce, a po drugie to nie mam go pod ręką, a po trzecie nie chcę tego robić, bo ta wywoływaczka jest na sprzedaż jako nowa. Więc zobaczycie tylko, jak się to rozkręca i skręca. Tutaj wsypujemy deweloper i tak naprawdę możecie już przystąpić do, jeżeli wsypiecie ten deweloper, możecie przystąpić do składania developingu. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie kupić taki deweloper, zapraszam Was do mojego sklepu kopyexpert.pl. Jak widać, wpisujecie do wyszukiwarki MP2014 i klikacie szukaj. Oczywiście wyników będzie za dużo, żeby to znaleźć, więc możecie użyć wybór kategorii. Wybieracie deweloper, klik i mamy wynik. To jest nasz deweloper. O, pięknie. Deweloper kosztuje 145 zł netto, oryginał, nic innego nie wsypujcie, bo będzie straszny problem. No i tak naprawdę to tyle. A teraz pokażę Wam, jak wymienia się bęben, listwę czyszczącą, wałek ładujący i czyszczkę wałka ładującego. Krok numer 1. Wyciągnij zawleczkę, która trzyma, właściwie pozycjonuje bęben w kserokopiarce. Nie zgub jej i zapamiętaj, jak była wsadzona.
Teraz po wyjęciu tej zapinki bęben można wysunąć w lewą stronę. Wymiana wałka ładującego też jest bardzo prosta. Trzeba tylko wyjąć taki czarny pin, który jest właśnie tu. Pin zabezpieczający wałek ładujący, żeby trzymał się na swoim miejscu. Pin trzeba podważyć i wystarczy go wyciągnąć. Może to trochę słabo widać, sorry, ale zaraz to zobaczycie dokładnie. Ok, to jest nasz pin. Tak się wymienia wałek ładujący, a pod nim jest jeszcze wałek czyszczący. Jego też albo należy odkurzyć, albo należy wymienić po 60 000. To jest wałek ładujący. Jeżeli potrzebujecie te produkty, no to zapraszam Was tu. No przed chwilą tu byliśmy, więc mamy wpisane MP2014, klikamy szukaj i teraz wybór kategorii, no to wybieramy sobie ładowanie. I mamy wałek ładujący. Wałek ładujący wygląda tak. Zresztą przed chwilą go widzieliście. Kosztuje 152 zł netto. Wałek ładujący. Oryginał. Polecam tylko oryginały. Zamienniki nie chodzą. Sprawdzałem. Teraz wymiana listwy czyszczącej. Pokażę Wam, jak listwę się wymienia. Akurat pokażę Wam, jak się instaluje, bo u mnie nie ma listwy czyszczącej, bo ją musiałem sobie pożyczyć na chwilę. W każdym razie normalnie listwa trzyma się na dwóch śrubkach, które wykręcamy. W miejsce wyjmujemy starą listwę i w jej miejsce instalujemy nową listwę. I właściwie to wszystko. Listwa czyszcząca oryginalna jest troszeczkę popudrowana, więc daje pierwszy poślizg dla bębna. Zobaczcie, jak to się robi.
No i zbliżamy się do końca. Tak przygotowany moduł możemy spokojnie zainstalować do kserokopiarki. Jeżeli wymieniałeś bęben, listwę, wałek ładujący, nic nie musisz robić. Jeżeli wymieniałeś deweloper, zrób inicjalizację dewelopera. Pozdrawiam Was serdecznie.